السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، أما بعد. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, para masyayikh, para seppo, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri wat taqdir Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Wasi', sareng sadhâjâ para kiai, para masyayikh sè hadir menyempatkan diri alèngghi dâlem acara malem mangkèn ka'dinto sè ta' bisa abdhina nyebbhuttaghi satu persatu asma'èpon tanpa mengurangi rasa ta'zim dâ' ka para beliau sadhâjâ. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi penceramah kita pada malam hari ini, sè rabuèpon dâri Pamekasan, insyaallah tak lama lagi beliau akan hadir di tengah-tengah kita sekalian, Al-Mukarram Kiai Haji Muslih Adnan. Sadhâjâ para pejabat desa, khususèpon kepala desa Al-Mukarram Kakanda Maltuf Hidayat, S.H., S.Pd., M.M., manabi ta' kalèro. Malar moghâ beliau, Kakanda Maltuf Hidayat, kepala desa ka'dinto, senantiasa diberi kesehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa memimpin Desa Jatisari ka'dinto sesuai kalabân ponapa yang menjadi harapan kita bersama, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para rabu, Bapak Ibu, hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malem mangkèn bhâdhân kaulâ ajunan bisa èpatapangghi è tempat ka'dinto, èparèngè nikmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka sholawat dan pengajian kebangsaan, dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Dhâddhi, carètana malem mangkèn bhâdhân kaulâ ajunan, Bapak Ibu sè èmoljâ'aghi Allah, kita sedang bersyukur bersama-sama kepada Allah atas kemerdekaan yang Allah anugerahkan untuk bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Dan kaulâ ajunan asokkor è malem mangkèn ka'dinto. Èstona kaangghuy asokkor para rabu, tidak harus bhâdhân kaulâ ajunan areng-sareng along-polong akadhi ka'dinto. Bisa panjhennengngan asokkor bi'-dhibi' sè bâng è compo'en bisa. Ketika kita mengingat Allah menganugerahkan kemerdekaan kepada bangsa Indonesia melalui perjuangan tumpah darah, darah, keringat, nyawa, jiwa yang telah diikhlaskan oleh para pejuang bangsa, dicurahkan oleh para pahlawan bhâdhân kaulâ ajunan, sehingga hari ini bhâdhân kaulâ bisa bernafas dengan lega. Untuk mensyukuri itu semua bisa, Pak. Dan kaulâ ajunan asokkor bi'-dhibi' sè bâng è compo'en. Coma anapa ma' pas kodhu along-polong, apol-kompol akadhi ka'dinto? Along-polongnga bhâdhân kaulâ ajunan è malem mangkèn kaangghuy mensyukuri kemerdekaan ka'dinto idharan lin ni'mah. Kaangghuy ta'dhiman lin ni'mah. Ngagungngaghi nikmatta Allah, menampakkan nikmatnya Allah. Dhâddhi jhâman mangkèn nèka, Pak, Kabhâghusân ka'dinto harus kita tampakkan sebagaimana orang-orang sè alako dhusa nèka èpapaddhâng. Dhâddhi masa' panjhennengngan mokka' TikTok, mokka' Facebook, mokka' Instagram, mokka' YouTube, nèka bânnya' orèng sè mengumbar maksiat di media-media sosial, ma' pas orèng alako kabhâghusân tidak akan ditampakkan. Dhâddhi mon orèng dengan pedenya, ada banyak orang-orang yang dengan bahagianya menampilkan kemaksiatan di media sosial, masa' èngghi dhân kaulâ panjhennengngan alako kabhâghusân nèka pas rem-ngerrem malolo. Èngghi ta' èngghi? Pas ngètèka malolo, Pak. Masyarakat kita hanya akan diberi tontonan-tontonan yang tidak mendidik. Sementara sè alako bhâghus, sè alako saè, nèka pas rem-ngerrema, rem-ngerrema. Tek-ngètekka. Èngghi ta' èngghi? Dhâddhi, alhamdulillah, malem mangkèn bhâdhân kaulâ ajunan bisa tapangghi alèngghi tempat ka'dinto, anèka idharan lin ni'mah. Kita menampakkan, menampilkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ semakin tampak kita melihat keagungan nikmat Allah kepada kita. Terutama hari ini kita termasuk juga ngeholen para pejuang bangsa, para pahlawan, para syuhada yang mereka telah mengerahkan, mengikhlaskan jiwa, nafas, nyawa untuk kemerdekaan bangsa Indonesia. Sempatkan mari kita sejenak untuk berkirim Fatihah kepada para syuhada, kepada para pejuang pahlawan bangsa yang muslim, yang telah mendahului kita mengikhlaskan jiwa raganya untuk hari ini kita bisa bernafas lega. Mudah-mudahan para beliau, para syuhada ditempatkan oleh Allah di surganya, di tempat yang paling mulia. Keberkahan dari para beliau, semangat juang dari para pahlawan dialirkan oleh Allah, merasuk ke dalam jiwa-jiwa kita masing-masing. Tèbâ dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sehingga bisa untuk meneladani para beliau. Semangat untuk nèro perjuangan para beliau. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa khususan ila arwahi man badala juhudahum listiqlali Indonesia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, malem mangkèn dhân kaulâ asokkor karena hari ini kita mengingat kemerdekaan bangsa Indonesia, sekaligus kita menghauli para almarhumin, para pahlawan bangsa. Sokkorra bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto èstona para rabu, bukan hanya karena satu dan dua nikmat. Kita bersyukur kepada Allah karena ni'aman mutawaliyah, karena nikmat Allah yang terus-menerus kepada dhân kaulâ ajunan. Nikmat Allah sè tèbâ dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto para rabu tadâ' marèna. Marè sèttong nikmat, dâteng nikmat sè laèn. Èlang sèttong nikmat, dâteng polè nikmat sè laèn. Dhâddhi, manabi ètong-bitonga para rabu, dhân kaulâ ajunan asokkor nèka ta' kèra bisa kajâpo' dâ' kabânnya'an nikmat sè èparèngè sareng Allah dâ' ka dhân kaulâ. Kadhi ponapa bisaos carana asokkor, ka'dinto ta' kèra bisa kajâpo' sokkorra dhân kaulâ dâ' ka nikmatta Allah. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga sèttong bâkto Nabi Musa sampè' adhâbu, sampè' mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, kadhi ponapa èstona carana asokkor ka'dinto, ya Allah? Jhâ' rèng setiap kali dhân kaulâ ajunan ka'dinto asokkor dâ' ka Allah, sokkorra dhân kaulâ ajunan ka'dinto nikmat anyar polè dâri Allah." Kan èngghi para rabu. Dhân kaulâ ajunan ka'dinto manabi ta' èparèngè nikmat, ta' kèra bisa asokkor. Dhâddhi nalèka ajunan kasokan asokkor dâ' ka Allah, sokkorra ka'dinto aropa'aghi nikmat anyar polè dâri Allah. Asokkor polè. Sokkorra nè'mat polè dâri Allah. Èngghi ta' èngghi? Dhâddhi bilâ pas sè dâpa'a ka sokkor sè saongghuna? Ta' kèra kajâpo' dâ' ka nè'matta Allah, karena setiap nikmat yang Allah berikan, setiap syukur yang Allah anugerahkan kepada kita adalah nikmat baru dari Allah yang harus kita syukuri kembali. Parèngè polè nè'mat, asokkor polè, nè'mat polè ghânèka. Asokkor, bersyukur atas syukur. Dhâddhi, asy-syukru 'ala syukri. Bersyukur kepada Allah atas nikmat kesyukuran. Asokkor polè atas nikmat kesyukuran. Tadâ' marèna. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Dhâddhi, manabi ètong-bitongnga nè'mat Allah ka'dinto ta' kèra bisa èbitong. Tadâ' bitonganna, tadâ' kalkulatorra. Èngghi ta' èngghi? Coma bhâdhân kaulâ ajunan kadhâng-kadhâng bilâ kaèlangan sèttong nè'mat, kita kehilangan satu nikmat, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, itu kemudian menyia-nyiakan nikmat lain yang sebenarnya harus kita hargai, yang harus kita syukuri. Conto, panjhennengngan èlang nè'mat sèttong. Anapa? Nè'mat sehatta ghighi saos. Ghighina panjhennengngan temmo ta' sehat, temmo sakè' ghighi, ghu-lagghu. Adhu, sè aserro saarè bhenteng, èngghi. Èngghi, sampè' sèyang aserro, sar-asar aserro, sore, malem aserro. Sampè' kaloppaèn sè alakowa, sampè' ta' sempat sè ngabdiyâ, sampè' ta' sempat sè ngaterraghi ana' entar ka sakola'an, èngghi ta' èngghi? Anapa? Polana sakè' ghighi. Padahal ada nikmat besar yang lebih besar yang kita hilangkan. Napa? Nikmatta bâkto. Polana sakè' ghighi sèttong, nè'matta bâkto saarè bhenteng nèka èlang. Anapa? Karena kita fokus kepada gigi yang sakit. Panjhennengngan kaèlangan obâng 100.000, pagi, pèssèna èlang 100.000. Adhu, sè nyarè pèssè sè èlang ka'dinto sampè' ka malem, èngghi. Sampè' ta' khoso', abhujâng, maso' ka bhujâng, so' pèssèna nèka. Entar tahlilan, mon polana tahlil abhâreng bân ca-kancana padâ maca, kèng pèkkèran ènga' ka pèssè 100.000. Èngghi ta' èngghi? Ta' khoso', bhunten. Anapa pèssè èlang 100.000? Bhender. Waktu kita hilang begitu saja hanya karena kita fokus pada nikmat yang hilang, pèssè 100.000. Padahal nè'mat bâkto ka'dinto nè'mat sè palèng arghâ. Yang paling berharga adalah nikmat waktu. Pèssè kennèng sarè, bâkto sè èlang tidak mungkin pernah kembali lagi. Èngghi ta' èngghi? Mangkana manabi dhân kaulâ ajunan para rabu pas kaèlangan sèttong nè'mat, nèka dhuli abâli dâ' ka Allah. Jangan fokus kepada nikmat yang hilang. Bânnè kèng pas ta' èsarè. Sarè, kèng ghun abâli dâ' ka Allah, paènga' dâ' ka Allah. Ya Allah, sè aparèng ka'dinto ajunan, bilâ èlang èngghi ka'dinto abâli pon, ponapa? Semuanya adalah titipan, titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhimèn, Pak, Bu, pernah bâdâ sèttong orèng binè'. Orèng binè' ka'dinto ta' pernah sossa abâsana. Abâsana ta' pernah, lako senyum, selalu sumringah, selalu menampilkan tampilan yang ceria. Sampè' ètanya'aghi sareng tatangghâna, "Yu, apa? Empèyan nèka katon ta' pernah andi' masalah." "Oh, can sapa?" "Ghi can ghulâ. Jhâ' rèng paddhâng empèyan nèka lako bhunga malolo kèbâ'na. Lako senneng malolo kèbâ'na. Lako sumringah malolo kèbâ'na. Senyum malolo, mèsem malolo. Ma' katon ta' pernah andi' masalah." Èngghi ta' èngghi? Ma' katon ta' pernah andi' masalah sampèyan, Yu. Napa cè' pon orèng binè' ka'dinto? Nga' rèya, Lè'. Mon soal masalah jârèya, rassa-rassana è dinna' rèya tadâ' sè andi' masalah sè lebbi rajâ dâri sèngko'. Masa èngghi, Yu? Iyâ, engko' masalah jâ rajâ. Andi' masalah ponapa panjhennengngan? Ma' ta' pernah paddhâng sossa. Ta' pernah paddhâng sossa. Napa masalana sampèyan? Ya, la ècarèta'aghi nèka, Pak, Bu. Engko' jârèya sabbhân andi' lakè, andi' ana' tatello'. È sèttong bâkto, ana'na sèngko' jârèya bâdâ sè palèng rajâ, ra-kèra omor 5 taon, alè'en ghi' kana'an polè ra-kèra omor 3 taon, sèttongnga ana' sè bungso ghi' parappa'na èemban, ghi' bâji'. È sèttong bâkto ana' sè kaduwâ', sè omor 5 taon, omor 3 taon, ngabâssaghi eppa'na. Di musim kurban, eppa'na ka'dinto nyembelli sapè. Nyembelli napa, Bu? Nyambelli sapè. Pas temmo bân ana'na sè omor 5 taon ka'dinto, èbur-kalèbur. Ma' lèbur eppa' rè andi' sapè èsambelli nga' jârèya. Mara ècoba'a bân sèngko'. Dhâddhi marè nyambelli sapè, laddhing sè èangghuy sareng eppa'na ka'issa' ghellâ', tanpa sepengetahuan rèng seppona, pas èkala' sareng ana'na sè omor 5 taon. Èoddhiyaghi. Lèbur, yâ, nyambelli sapè nga' eppa'na. Tapè èoddhiyaghi ka alè'na dhibi' sè omor 3 taon. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Apa yang terjadi? Yâ, nyamana laddhing. Èsambelli alè'na ka'dinto, matè alè'na. Ngabâssaghi dârâ ka'dinto ajhâr-ghâlâjhâr, panik kaka'na ka'dinto sè omor 5 taon, takerjhât. Abu. Sampè' atowat, nangès. Dâri ta' tegghâ ngabâssaghi dârâ. Nyaman ta' patè ghenna' pèkkèr ghi' na'-kana', Bu. Karna dâri sangkèng nyarèngnga towatta ana' ka'dinto, ibu'en sè ghellâ' parappa'na bâdâ neng è dâpor, parappa'na massa' ghellâ' ka'dissa', sambi bân-embân, ana'na èsabâ' bâji'in, dhuli berka' entar ka tanèyan, ngabâssaghi ana'na. Terjadi apa di luar? Ma' takar atowat sanèka ana'na sè omor 5 taon. Ternyata ngabâssaghi dârâ ampon jhâr-ghâlâjhâr. Sè nyambelli ana'na sè omor 5 taon ghellâ' kassa'. Alhamdulillah. Nah, nèka sellingan nèka. Oke, sakonè' saos. Nah, pon, pon, cokop. Pon, cokop. Cè' nya-bânnya', cercer ghulâ. Sakalangkong. Karena panik, ana' sè nomer 5 taon ka'dinto dâri takerjhâdhâ sampè' buru, buru, buru entar ka ghunong. Karena merasa ghi' buru marè nyambelli alè'en ghellâ' ka'dinto. Buru entar ka ghunong. Atowat embu'en ka'dinto. Adhu. Eppa'en dâteng. Eppa'en dâteng, "Dimma ghellâ' tang ana' sè towa'an?" "Wa' entar dâsa, buru entar ka ghunong, ètabâng sareng eppa'en." Ka ghunong ètabâng sareng eppa'en. Sedheng embu'en ka'dinto parappa'en fokus aladhin ana' sè ampon èsambelli ghellâ' ka'dissa' alè'en. Eppa'en ka'dinto mangkat entar ka ghunong nabâng ana' sè wa'-towa'an. Ta' kajhâpo ana' sè wa'-towa'an, kaburu bâdâ serigala è kassa' sè ngakan ana'en ka'dinto, ècandhek bân serigala. Tadâ' sakalè ana' sè wa'-towa'an. Eppa'en dârina takerjhât, nabâng ampon ngangsor molaè ghellâ', takerjhât ana'en ka'dinto èkakan serigala, serangan jantung matè eppa'en ka'dinto. Abâli ka dâpor, embu' ka'dinto, ghellâ' parappa'en amassa', ngabâssaghi ana' sè èsabâ' ghi' bâji' ka'issa', pas arangka' entar ka kompor, entar ka tomang. Matè sakalè ana'en. Dalam waktu yang bersamaan, rèng binè' ka'dinto kehilangan empat anggota keluarga penting, keluarga inti dalam keluarganya. Tapi apa yang terjadi? Saamponna kejadian tersebut, rèng binè' ka'dinto ta' pernah menampakkan kesedihan. Sedih, sedih, tapi tidak pernah dia tampakkan. Saèngghâ sareng orèng padâ kasambu' sadhâjâ. Empèyan ma' katong paddhângnga senneng malolo, bhunga malolo, senyum malolo. Napa empèyan ta' pernah andi' masalah, yu? Mon masalah, Lè', tadâ' masalah sè lebbi rajâ bân sèngko'. Saamponna ècarèta'aghi ka'dinto sè ngèdingngaghi carètana pas kasambu'. Ma' bisa empèyan demikian tenang menghadapi hidup, tidak mengalami trauma sama sekali. Mengapa engkau sampai bisa demikian bahagia menjalani hidup? Napa jawabna? Seandainya kesedihan itu bisa mengembalikan mereka semua yang sudah pergi, niscaya aku tidak memilih apa pun kecuali kesedihan tersebut. Tapi karena aku sadar bahwa kesedihan dan air mata tidak akan pernah mengembalikan apa yang telah hilang, telah Allah ambil kembali sebagai titipan sebelumnya untukku, maka mengapa aku harus bersedih? Mengapa aku harus kehilangan kebahagiaanku setelah aku kehilangan orang-orang yang tercinta dalam hidupku? Dhâddhi soal bahagia ta' bahagia nèka, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, abâli dâ' ka bâ' dhibi'. Nikmat ta' nikmat ka'dinto bânnè soal paparèngnga Allah, soal bagaimana kita nyandhek nikmatta Allah. Èngghi ta' èngghi? Nikmatta padâ, cara nyandhegghâ laèn, rassana ta' padâ. Bhender? Conto, ngèrèng. Bâdâ na'-kana' ghi' dhâ-ngodâ, ghi' buru marè abhâkalan. Bhâkalla ghi' anyar. Pas las-tellasan bhâkalla maèn, kon bhâkalla, bâdâ sè abhâkalan. Ma' bâdâ nyum-senyum nèka tokang hadra nè. Nèka tim penerbang. Malar mandhâr maso' sowarghâna bân hadrana. Tokang son nèka maso' sowarghâ bân son-sonna. Shallu ala Nabi Muhammad. Èngghi para rabu, jhâ' sadhâjâ nèka tarakata dân kaulâ ajunan. Ta' nèng lè-mèlè. Para pejuang bangsa kita di masa lalu, mereka mengerahkan segalanya yang mereka mampu untuk perjuangan bangsa, untuk kemerdekaan bangsa. Jihad, perjuangan, tak hanya dengan mengangkat pedang, bisa dengan ngodi'in son. Son èghibâ ka pangajiân, bisa maso' sowarghâ. Èngghi, mon ghun son ghâbâyân maènan malolo, ghi' ta' onèng maso' kamma. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè kaulâ pakèbu mangkèn, ya, kadhâng orang merayakan kemerdekaan nèka lomba macem-macem, lebur, meriah, èngghi. Kèng kadhâng lombana ta' mendidik, jhâ' bâdâ ri'-bâri'in kaènto lomba ta' langkong. Sè alomba nèka bâgiyân nè'-binè' sadhâjâ. Napa? Dhâddhi bânnè lomba makan kerupuk mangkèn. Oh, ongghuwân nèka, bâdâ nèka. Neng YouTube nèka. Neng è Facebook bâri'. Sè alomba bâgiyân binè'an, lomba makan pisang, ya. Anèka lomba napa, jân kaulâ ma' cè' rusuna sakalè. Ghi' ta' èkabâlâ rusu, kèng ghun èabâs ta' lebur, ten. Binè'an lomba makan pisang, sala sanèka pisang ghi' cellup ka coklat bân ka susu. Shallu ala Nabi Muhammad. Adhu, ta' lebur sakalè. Dhâddhi makè la nyama lomba ghi' lè-mèlè kèya, Bu, alomba nèka, Bu. Bâdâ pas ètalè'èn kanto tabun, binè'a. Angangghuy talè, pas nèka. Pas ajârukong. Sè jhung pa'-teppa'an, bâdâ gellas sè è bâbâ. Ya Allah, jân kaulâ. Arèya lomba apa rè? Insyaallah Jambesari nèka tadâ', ngara. Bâdâ? Tadâ'. Alhamdulillah. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, abâli ghellâ' polè ka na'-kana' ngodâ. Bâdâ na'-kana' ngodâ ghi' buru abhâkalan, Pak, Bu. Bhâkal amaèn las-tellasan. Ngèbâ lè-ollè. Lè-ollè nèka bânnè bhârâng sè arghâ, bhunten. Bhârâng sè sabiyasa. Katakanlah larutan cap kaki tiga, rè kan sariawan bhâkalla. Larutan cap kaki tiga ghibâ lè-ollè kon bhâkalla. Mangghi bâdâ è dâpor, atanya ka rèng seppona, "Ma', apa, Jong?" "Ma' bâdâ larutan cap kaki tiga. Ma' buruna mangghi. Ma' buruna mangghi bâdâ larutan neng è dâpor." "Iyâ, Jong, ghellâ' bhâkalla bâ'na maèn entar dâna'." "Oh, èngghi, Ma', èngghi. Berarti ka'dinto ollèna bhâkal?" "Iyâ, jadi dâri bhâkalla bâ'na ghellâ'." Dhâddhi ngabâssaghi cap kaki tiga nèka sè peddhâng nèka robâna bhâkalla, Bu. Sampè' mokka' nèka katon mokka' napa peddhâng è dâlem pèkkèranna. Sampai hatinya berdebar-debar. Bhender sè abhâkalan? Anèka sè abhâkalan. Larutan cap kaki tiga mon polana. Tapi apa efeknya? Karena yang membawa adalah bhâkalla, maka setiap kali putaran dari tutup botol yang dia buka, bertambah debaran-debaran hatinya. Nèka bukka' sanèka lho. Anapa pangrasana ollèna bhâkal? Larutan cap kaki tiga. Adhu, mon lem-malem ètelpon. Bân bhâkalla ko' terros atè, Ka'. Mellè dimma, mellè Jember, kowa. Èodi'in sepeda makè ges-gres-ges èodi'in, ètompa'. Entar ka Jember mellèyaghi satè. Èkèbâ ka romana bhâkal èaterraghi. Coba seddhengnga binè, akaluwarga ampon omor 30 taon. Pas ngoca' sè binè ka sè lakè', "Ka', lapar èko tengnga malem." Dung-tèdung la, Lè', apa ma' lapar lem-malem èko? Bhender ta' bhender? Mengapa? Kasmarannya beda, rasanya beda, momentumnya beda. Dhâddhi manabi ajunan nyandhek nè'matta Allah, tadâ' nè'mat yang kecil narèka sè èabâsaghi nèka bânnè nè'matta, tapi siapa yang memberinya. Panjhennengngan èparèngè napa saos sareng Allah Ta'ala, sè èolatèn sareng panjhennengngan, jhâ' olatèn nè'matta, jhâ' olatèn bentuk nikmatnya. Sèra sè èolatèn sareng panjhennengngan, yang disadari siapa? Sang pemberi nikmat, Al-Mun'im, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pas èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Wajilat qulubuhum." "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Ketika disebut Allah, Ketika diingat Allah, wajilat qulubuhum, atèna pas bergetar. Anapa? Allah. Ajunan narèma nikmat sanaosa aèng. Paparèngnga Allah. Bismillah. Paparèngnga Allah. Dhâddhi malem mangkèn bhâdhân kaulâ ajunan asokkor dâ' ka Allah. Bukan soal ajunan kan coma biyasa pangajiân la pangajiân biyasa. Kèng kaulâ yakin nèka rammèna pangajiân nga' nèka polana bâdâ sè èantos. Pokon marèna mon rabu kaulâ torona. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaulâ ta' man-toman, ten. Pangajiân nèka è Jambesari nèka. Pas temmo rammè nga' nèka. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Manabi ajunan apangrasa kan coma biyasa kèya, pangajiân biyasa, alèngghi pon biyasa, ajhâlân biyasa. Ka'dinto dianggap biyasa karna dhân kaulâ ta' èmot jhâ' pasèra sè aparèng. Coba èmot, "Ya Allah, abdhina bisa atèngka'." Kèng karna paparèngnga ajunan, alhamdulillah. Adhu, ghânjhârânna rajâ nèka. Sakadhâr alhamdulillah, rajâ ghânjhârânna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi dhân kaulâ ajunan menyadari bahwa segala yang kita miliki dalam hidup adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi nikmat ka'dinto kita idharkan, kita tampakkan, kita tampilkan, kita agungkan. Papaddhâng dâ' ka orèng laèn. Niyatta bânnè kèng karna mapaddhângnga dhi'-andhi'in abâ', bhunten. Bânnè mapaddhângnga dhi'-andhi'in abâ' dhibi' ka'dinto, bhunten. Niyatta semata-mata kaangghuy tahaddus bi ni'matillah. Acarèta'aghi nikmatta Allah, ngagungngaghi nikmatta Allah. Saka'dinto para rabu. Tamaso' media sosial, ajunan bisa menulis status. Tulislah status-status yang mendidik, status-status yang baik. Ajunan bisa, napa nyamana, membuat konten-konten di YouTube. Nah, nèka bânnya' YouTuber-YouTuber nèka, ghi. Ah, lèmang malar mandhâr maso' sowarghâ bân YouTube nè. Èngghi. Bikin konten-konten yang mendidik, nèka saè pangajiân-pangajiân. Jhâ' mon samangkèn nèka ta' padâ sareng jhâman dhimèn, para rabu. Manabi jhâman dhimèn ka'dissa kan mon bâdâ cobâ. Din-dâdin ka'dissa. Dhâddhi mon bâdâ kennengngan petteng pas èkowa can rèng towana ka ana'na. "Cong, cong, cong. Bing, bing, bing. Napa? Jhâ' entar dâssa. Berrit è dissa. Berrit." Anapa? Bâdâ cobâna dissa. Bânnya' din-dâdin dissa. Petteng dissa, cong. Berrit. Mon samangkèn panjhennengngan ta' osa nyarè kennengngan berrit è man-ka'emman. Sarè pon bukka' YouTube, bukka' TikTok, adhu berrit sadhâjâ kassa pon. Èngghi, ta' èngghi? Mon din-dâdin lambâ' sopan, sè nyamana sundel bolong, ajuba'an. Mon samangkèn, neng è TikTok din-dâdinna. Adhu, ta' cè' sarana. Èngghi, ta' èngghi? Bâ' cè' padâ andi' TikTok, ya. Padâ. Mon din-dâdin lambâ' kan sopan sè nyamana suster ngesot kassa, ngesot kadhibi'ân, buru orèng. Mon samangkèn bâdâ suster ngesot, èdâtengngè èntarè èbukka'. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, hari ini kita bersyukur atas nikmat kemerdekaan. Pertanyaannya, ponapa lerres èngghi dhân kaulâ ajunan ka'dinto memang secara fisik bangsa kita, negara kita sudah merdeka. Sudah sekian puluh tahun yang lalu kita mendapatkan kemerdekaan atas perjuangan yang luar biasa dari para pahlawan bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Pertanyaannya samangkèn, apa yang bisa kita lakukan untuk mengisi kemerdekaan? Apakah betul jiwa raga bhâdhân kaulâ sudah merdeka seutuhnya? Anèka la pertanyaannya. Kadhi ponapa carana ajâwâb? Dhâbuna para ulama, "Min syurutil istiqlal," tamaso' dhâri syarat-syarat kemerdekaan. Sè nomer sèttong adalah al-hurriyah. Napa, Bu? Èsep. Al-hurriyah. Apa itu al-hurriyah? Kebebasan. Napa, Bu? Kebebasan. Al-hurriyah, kebebasan. Napa sè èmaksod kebebasan? Adamut ta'abbud fil batin li syai'in siwal haqqi mutlaqan. Batin, atè, bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto ta' ngabulâ dâ' ka salaènna Allah. Tidak menghamba kepada selain Allah. tidak mengabdikan diri kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka syarat supaya orèng menjadi merdeka, supaya bangsa Indonesia mencapai hakikat kemerdekaannya. Kemerdekaan yang substantif, kemerdekaan yang hakiki, kemerdekaan yang tidak hanya fisik saja, tetapi juga jiwa dan raga bhâdhân kaulâ sadhâjâna merdeka. Syarat yang pertama adalah al-hurriyah, kebebasan. Apa arti al-hurriyah? Adamut ta'abbud fil batin siwal haqqi mutlaqan. Tidak adanya hati kita menghamba kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi bâdâ Pa' Tèngghi Jambe Sari, ka'dinto mengabdikan dirinya untuk rakyat, untuk masyarakat, untuk desanya, niatkan pengabdian itu untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh aktivitas yang kita lakukan, kalakowan bhâdhân kaulâ sareng ajunan, niyattaghi sadhâjâna ka'dinto kaangghuy ngabdi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggota DPR, anèka ngurusin rakyat. Anèka bânnya' anggota DPR malem mangkèn. Niyattaghi ngabdi dâ' ka Allah melalui jalan rakyat. Kepala desa ngabdi dâ' ka Allah melalui jalan masyarakatnya dhisana. Dan kaulâ ajunan sebagai kepala keluarga, eppa', emma' ngabdi dâ' ka Allah, ibadah dâ' ka Allah melalui jalan keluarga yang berada di bawah atau berada yang sedang kita bina. Keluarga yang sedang kita bina adalah jalan kita untuk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna para ulama, èdhâbuwâghi, "At-turuqu ilallahi katsirah." Jhâlân dâ' ka Allah ka'dinto bânnya'. Adadut turuqi ilallah ka'adadi anfasil khalaik. Jumlah bânnya'an jhâlân yang mengantarkan kita kepada Allah, meraih ridhonya Allah, bânnya' sebanyak jumlah nafas-nafas para makhluk. Dhâddhi bâdâ orèng sè kèngèng ridhona Allah karena dia menjadi kepala keluarga. Ada orang mendapatkan ridho Allah karena dia menjadi seorang anak. Ada orang mendapatkan ridho Allah karena dia seorang pemimpin. Ada orang mendapatkan ridho Allah karena dia adalah rakyat. Ada orang mendapatkan ridho Allah karena dia seorang guru. Ada orang mendapatkan ridho Allah karena dia seorang sopir. Ada orang mendapatkan ridho Allah karena profesi-profesi dan pekerjaan-pekerjaan lainnya. Mangkana èdhâbuwâghi sareng para ulama, "Wirdu talibil ilmi ilmuhu." Wiridda orèng sè nyantrè, wiridda orèng sè asakola, wiridda orang yang sedang berproses mencari ilmu adalah ilmunya. Maka wiridda Pa' Tèngghi nèka kadhi ponapa Pa' Tèngghi nèka bisa ngurusin ra'yatta kalabân saè. Nèka wirid. Dhâddhi Pa' Tèngghi nèka jhâ' nya'-bânnya' neggu' tasbih malolo, ra'yatta èdina'aghi. Nèka bânnè wiridda nyamana. Anggota DPR, adhu, pas ta' kalowaran sakalè, tasbih èpoter malolo. Nèka bânnè wiridda, bânnè kennengnganna. Cocokaghi kalabân apa yang menjadi tugasnya. Dhâddhi, mon bâdâ santrè, santrè ghi' bâdâ è pondhuk, nèka jhâ' nya'-bânnya' amal-amalan. Nèka amalan tegghu sakèlan, sè èamallaghi bân santrè. Amalan napa polè? Amalan napa menarik hati orang. Nèka ta' osa. Wirdu talibil ilmi ilmuhu. Wiridda santrè nèka èlmona. Karena ghi' posisi dia adalah sebagai pencari ilmu. Panjhennengngan sebagai petani, wiridda panjhennengngan tanèna. Dâ' remma sè atanèya sè saè, sabellun atanè maca bismillah ghâllu sabellunna. Sabellunna mangkat melangkahkan kaki, bismillah kaadâ' sabellunna mangkat. Èngghi ta' èngghi? Jhâ' sampè' kaloppaèn bismillah ka'dinto para rabu. Polana panjhennengngan ampon gerger, sehat, aèng pon lancar, misalla. Pas kaloppaèn sè bismillah, pas jhât-jhât mangkat ka sabâ. Seolah-olah napa kita menguasai, èngghi seolah-olah merasa berkuasa kaangghuy atanè. Kaloppaèn aèng sè madâteng Allah Ta'ala. Kaloppaèn bahwa bibit yang bisa tumbuh karena karsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenaga yang kita punya sadhâjâna paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paèmot. Mangkana orèng sè alako pas kaloppaèn ta' maca bismillah nèka kalakowanna ta' barokah. Kalakowanna ta' barokah kalakowanna. Aponapa? Karena sadhâjâ paparèngnga Allah èkaloppaèn. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi syarat sopajâ dhân kaulâ ajunan dhâddhi bangsa yang merdeka adalah sè partama al-hurriyah. Kita harus bebas dari penjajahan batin selainna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ada yang menjajah batin kita selain Allah. Artinya, apa pun yang kita lakukan, yang kita persembahkan untuk siapa pun di dunia ini, ujung-ujungnya harus kembali kepada Allah Subhanahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Anèka sè nomer sèttong. Nomer dua, syarat sopajâ dhân kaulâ ajunan menjadi bangsa yang merdeka. Napa sè nomer dua? Al-iffah fil hurriyah. Kita selalu menjaga marwah, martabat, harga diri dhân kaulâ ajunan. Jangan sampai dalam kemerdekaan ini kita menikmati kemerdekaan tersebut, tetapi kita tidak punya harga diri. Kadhi ponapa sopajâ andi' harga diri? Bukan dengan menaruh harga yang mahal kepada diri kita, bukan. Tapi dengan kita memberikan sumbangsih yang besar kepada bangsa, mengisi kemerdekaan ini, meneruskan perjuangan para syuhada, tanpa, anèka catatanna, tanpa kita merasa berjasa. Buatlah jasa sebanyak mungkin, tetapi jangan pernah dhân kaulâ ajunan merasa berjasa sama sekali. Kadhâng pon ta' ro'-noro' pa-apa ka dhisa, mo-temmo bilâ bâdâ acara pas dâ'-mangadâ'. Bâdâ ta' bâdâ? Pon nyombhâng ta' nyombhâng, meddhek terop ta' noro', abersiyan èngghi bhunten. Mon bâdâ acara dâ'-mangadâ', bâdâ orèng atanya, "Oh iyâ, engko' kabbhi ro, mon bânnè engko' kèng sapa polè?" Èpahè kowa. Bâdâ ta' bâdâ? Bangsa yang merdeka, dia yang memberikan jasa yang sebanyak-banyaknya, sumbangsih yang sebanyak-banyaknya untuk bangsa Indonesia. Tetapi tidak pernah dia merasa berjasa. Jhâ' sampè' apa ngrasa berjasa. Dhâddhi kala ènthèng bâdâ orèng atanya, "Oh, acara cè' sukses èngghi malem èngghi. Panjhennengngan èngghi sè bânnya' alako." "Èngghi pon biyasa, napa jhâ' ghun nga' ghânèka." Nga' ghânèka kala ènthèng. Dhâddhi jhâ' ko' mapoko', "Oh, panjhennengngan setuju." "Bu, èngghi mon bânnè kaulâ pas èkowa." Kadhâng ko' mapoko' nèka bânnè kèng karna acara-acara rajâ, Bu. Kadhâng kita sering ko' mapoko' dalam hal yang kecil di tengah keluarga kita. Panjhennengngan andi' ana', ètanya'aghi ana'na teppa' ka ana' sè saè. Teppa' ka ana' sè toro' oca', ètanya'aghi sareng orèng, "Kadhi ponapa pottrana panjhennengngan, Yu?" "Wo, mon tang ana', wo, sapa ghâllu rè rèng towana?" Ah, èkowa. Arèya rèng towana. "Bân terro andi' ana' ngajhâr kèya?" "Èngghi terro, nga' arèya carana didik, Bu, ya ajhârin." Èsoro mokka' YouTube, arèya bâdâ tutorialnya, cara mendidik anak supaya menjadi anak yang soleh-solehah, èkowa. Shallu ala Nabi Muhammad. Mon polana para rabu, abâli ka sè ghellâ', paparèngnga Allah ka'dinto tergantung sè nyandhek. Apa yang menjadi, yang Allah parèngè dâ' ka bâdân kaulâ sareng ajunan, nèka akan merasa, akan terasa nikmat kepada kita, menjadi kebaikan bagi kita sekalian, manabi carana nyandhek nèka teppa'. Èngghi ta' èngghi? Conto, panjhennengngan andi' ana' lalèma'. Serrèng dhân kaulâ sampaikan, ana' sè nomer sèttong, duwâ', tello', empa' toro' oca' ka panjhennengngan. Èsoro ka bârâ', ka bârâ', ta' nola' sakalè mon èro-soro. Mabhunga malolo ka atèna panjhennengngan. Bilâ sèttong bâkto bâdâ orèng sè atanya ka panjhennengngan, "Yu, kadhi ponapa ana'na panjhennengngan?" Mon ana' sè partama rowa, adhu, ella, toro' oca', sapa ghâllu rèng towana, rèya. Sè nomer duwâ', nomer tello', yu. Sè nomer duwâ', nomer tello', nomer empa', toro' oca' kabbhi ka sèngko'. Arèya rèng towana. Nah, nèka metto arèya rèng towana. Kaloppaèn, masya Allah, la quwwata illa billah, ta' kalowar sakalè. Sè kalowar napa? Arèya rèng towana. Sapa ghâllun engko' rèya embun. Bilâ dâpa' ka ana' sè nomer lèma' ètanya'aghi bhâreng tatangghâna. Sè nomer lèma' kadhi ponapa, yâ? Nah, kan jârèya. Sambi ru-ghâruwân. Sè nomer lèma' jârèya. La ta' tao sè ngoca'a engko'. Soro ka bârâ' ka tèmor, èadânèna komat. Adhu, pas ta' Ta' nèng pellang sakalè mon andi' karep. Mara, yâ, mènta tolong ko' ka bâ'na, yâ. Can embun nèka. Napa, yu? Jung-rojung du'a kaangghuy tang ana' sè nomer lèma', malar mandhâr èparèngana tabukka' atèna sareng Allah Ta'ala. Ah, nèka bilâ teppa' ka ana' sè nomer, ghulâ tanya ka sampèyan. Ana' sè lalèma' nèka sè nyambhungngaghi atèna rèng towana dâ' ka Allah sè ka'emma'an? Sè ka'emma'an, yu? Sè nomer sèttong? Ta' kalowar sakalè. Sè nomer sèttong, duwâ', tello', empa'. Anèka bilâ ètanya'aghi, arèya rèng towana. Bilâ dâpa' ka ana' sè nomer lèma', nyo'ona du'a, yâ. Malar moghâ èparèngana tabukka' sareng Allah atèna. Maka anak sè nomer lèma', anak yang bermasalah, anak yang tidak dibanggakan, anak yang tidak berprestasi, ternyata ghânèka lho sè nyambhungngaghi dâ' ka Allah Ta'ala. Èngghi ta' èngghi? Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana dhân kaulâ ajunan para rabu mon andi' masalah. Mon andi' masalah, dhân kaulâ sareng ajunan. Nèka jangan sampai dhân kaulâ nèka putus asa. Anapa? Kadang dengan adanya masalah itu, Allah ka'dinto mengundang dhân kaulâ ajunan kaangghuy abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punya masalah dengan anak kita, sè ghuru andi' masalah dengan santrinya, dengan muridnya. Anèka kèyaè nèka padâ. Kèyaè mon parappa'na bâdâ santrè sè berprestasi, pas ngennèng kantana lomba nasional, tingkat nasional, tingkat internasional, tingkat kabupaten, anèka pas èghâbâyyaghi banner, "Selamat, Ananda Fulan telah menjuarai juara apa, juara satu lomba napa, tingkat nasional," dipangpangkan, dibanggakan sebagai bentuk syiar. Lerres, lerres, bhender, bhender. Bilâ dâpa' ka santrè sè cengkal, santrè sè ta' toman toro' oca' malanggar malolo paghâr èlonca'è tadâ' karèna. Bâdâ, bâdâ santrè. Èkèbâ nyamana santrè nèka ka dâlem solatta ghuruna, ka dâlem solatta kèyaèna tengnga malem ètangngè'è. "Ya Allah, santrè abdhina alonca' paghâr polè. Bâri' ampon lastarè pateppa', ghujur polè, ya Allah." Èlonca'è. Èkèbâ ka solatta, ètangngè'è lem-malem. Èngghi ta' èngghi? Ghulâ tanya, santrè sè saè, sè berprestasi, sè toro' oca', napa santrè sè cengkal, sè ajâgâ'ân ghuruna tengnga malem? Sè cengkal. Ghi tèghâl makè sanèka, ghulâ ta' terro kèya. Santrè cengkal. Artèna napa? Selalu ada hikmah para rabu di balik apa yang Allah berikan kepada kita. Tergantung kadhi ponapa dhân kaulâ ajunan nyandhâghâ, lho. Mon ècandhâk kalabân pikiran yang positif, ècandhâk kadhi ponapa carana sè pas bisa padâ nyambhung dâ' ka Allah, maka tidak ada yang tidak nikmat dalam hidup. Èparèngè saè, alhamdulillah. Èparèngè ta' saè, alhamdulillah. Sè penting abdhina ajunan ridho dâ' ka abdhina, ya Allah. Sè penting ajunan ridho dâ' ka abdhina, ya Allah. Sanèka. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, syarat kemerdekaan yang substantif, yang hakiki, sè nomer duwâ', dhân kaulâ ajunan harus memberikan kemanfaatan yang seluas-luasnya untuk masyarakat, untuk bangsa kita, tetapi jangan sampai bhâdhân kaulâ sareng ajunan merasa paling berjasa. Jadilah muslim yang paling taat kepada Allah, paling istiqomah dalam beribadah, paling rajin dalam berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi jangan pernah merasa sebagai, napa nyamana, merasa sebagai muslim yang terbaik. Dhâddhi, ya, dhân kaulâ sareng ajunan, bangsa Indonesia yang banyak memberi jasa kepada bangsa, yang mengisi kemerdekaan dengan bakti-bakti sosial, perbuatan-perbuatan yang baik yang bisa kita abdikan kepada bangsa, tetapi jangan sampai kita merasa sebagai manusia yang terbaik di kalangan bangsa-bangsa kita sendiri. Dhâddhi sè ta' saè ka'dissa bilâ ampon apangrasa palèng bhâghus, apangrasa palèng saè. Menjadi baik itu baik, tetapi merasa paling baik itu tidak baik. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè nomer tello', syarat sopajâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto merdeka, mendapatkan hakikat kemerdekaan, tidak tamak. Napa, Bu? Ta' tama', ta' rakus, ta' lobâ. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Al-'abdu hurrun in qani', "Wal hurru abdun in tami'." Hamba sahaya itu dianggap merdeka apabila dia selalu puas, qanaah dengan apa yang Allah anugerahkan kepada dia. Sebaliknya, seorang yang merdeka dianggap budak. Seorang yang merdeka berstatus dirinya tetap sebagai orang yang hamba sahaya apabila tami', apabila dia selalu tamak. Napa tamak nèka? Selalu rakus, lobâ, korang, ta' ghellem apangrasa cokop. Sè èabâs dhin orèng malolo. Arapa orèng arowa ma' andi', ma' engko' ta' andi'. Arapa orèng arowa ma' bhunga, engko' ta' bhunga. Arapa arowa ma' ta' akennèng, engko' ma' èkennèng arowa. Anèka nyamana rèng tama'. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng tama' nèka saomorra ta' kèra merdeka, ten. Mon ghi' bâs-ngabâssaghi nè'mat orèng laèn, rèng tama' nèka ta' kèra bhunga. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Syarat bhunga, syarat orang bahagia bukan memiliki segalanya. Orang yang bahagia adalah orang yang selalu menerima segalanya. Bhender ta' bhender? Bukan memiliki segalanya. Bânnè andi' sadhâjâna, bhunten, tapè sadhâjâ sè èkaandi' nèka èkabhunga, ètarèma dengan sepenuh hati dan dada. Bhender ta' bhender? Mon ta' narèma, makè andi'â napa saos ta' kèra bhunga, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi ngèrèng pabânnya' sokkor, karena hakikat yang kita punya, meskipun itu menurut kita masih kurang, itu adalah menjadi cita-cita orang lain yang tidak kesampaian. Èngghi ta' èngghi? Bâdâ orèng andi' sepeda motor, korang polana ta' andi' mobil. Padahal sepeda motor adalah cita-cita orang yang sepedanya hanya sepeda engkol. Bhender? Bâdâ orèng andi' motor Carry, korang polana bânnè Innova, polana bânnè Avanza. Padahal Carry yang dia punya adalah cita-cita orang yang punya sepeda motor ta' andi' mobil. Can sè andi' sepeda motor, can andi' mobil nyaman nèko. Can sè andi' Carry, can andi' Avanza nyaman nèko. Can sè andi' Avanza, aduh, can andi' Alphard kan nyaman nèko. Padahal Avanza yang dia punya adalah cita-cita orang yang tidak pernah naik mobil. Sè ghuna sepedaan malolo, "Ya Allah, Avanza saos, ya Allah, ta' osa Alphard." Can sè andi' sepeda motor, dhika. Can sè andi' Avanza, "Ya Allah, ma' ghun Avanza malolo molaè taon 2008, ta' ghellem matè ghântè sampè' samangkèn. Alphard, ya Allah, Alphard, ya Allah, Al-Fatihah, kowa." Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Jadi, seringkali apa yang sering kita keluhkan adalah cita-cita orang lain yang tidak kesampaian. Dhâddhi ngèrèng dhân kaulâ ajunan pabânnya' sokkor dâ' ka Allah. Apa yang sering kita katerro ghânèka adalah cita-cita orèng sè ta' èkaollè. Sè nèka lho. Sè èkaandi' sareng dhân kaulâ adalah cita-cita orang sè ta' èkaollè sareng rèng laèn. Mèlana kita selalu bersyukur dan mohon kepada Allah malar mandhâr apa yang kita katerro nèka diberi kemampuan untuk mendapatkannya dan sesuai dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sènga' jhâ' sampè' tama', jhâ' sampè' lobâ, jhâ' sampè' èrè dâ' ka dhin orèng, jhâ' sampè' dengghi dâ' ka orèng. Aponapa? Mon dengghi dâ' ka orèng ka'dinto ta' mangghi nyaman, ta' mangghi bhunga odin. Èngghi ta' èngghi? Jhâ' sampè' dengghi ka dhin orèng. SMS. Sennang manakala susah, susah manakala sennang. Tatangghâna senneng, sossa kadhibi'. Tatangghâna sossa, senneng bâ'-abâ'ân. Arè dâ' remma orèng. Kullul adawati qad turja mawaddatuha illa adawata man adaka bil hasadi. Setiap permusuhan itu akan cepat membaik, kecuali permusuhan yang motifnya adalah kedengkian. Mon urusan SMS akadhi ghellâ', sennang manakala susah, susah manakala sennang, orèng nèka ta' mangghi akor, ta' mangghi jembhâr. Èngghi ta' èngghi? Patokarè sampèyan bân tatangghâna, sè penting ta' saling dengghi, nèka lekkas akor polè, bhender? Èngghi, mangkana bâdâ sèttong syarat orèng dhâddhi wali nèka kodhu andi' sifat enga' na'-kana' kènè'. Napa sifat na'-kana' kènè'? Sèttong, na'-kana' kènè' ka'dinto para rabu andi' sifat manabi èkaghungè sareng panjhennengngan sebagai orèng towa, sebagai orang yang sudah berumur, anèka bisa adhâddhiyâghi panjhennengngan dhâddhi kekasih Allah. Bisa adhâddhiyâghi panjhennengngan sebagai kekasih Allah. Napa sifat na'-kana' kènè'? Sèttong, na'-kana' kènè' ka'dinto mon atokar lekkas akor. Bhender? Lekkas akor. Arebbhu'ân maènan samangkèn, atokar sampè' nangès. Sampè' jhâ'-tajhâ'ân obu', sampè' kar-cakaran, antos 5 mennit aghi', dhâggi' pas amaèn apolè abhâreng. Èngghi ta' èngghi? Coba panjhennengngan pon, seppo-seppo nèka. Mon atokar, ta' nyapa. Ongghuwân. Oh, bânnè tello arè. Èwasiyattaghi ka ana'na, "Jong, ko' la kè'-sakè'an, Jong." "Èngghi, Ma', Pa', napa, Pa'?" "Engko' amoso bân ro, sènga' bân jhâ' sampè' beccè' bân ro, yâ, èko." Èwasiyattaghi ka ana'na. Bilâ sè dhâddhiyâ wali? Mon terro dhâddhiyâ kekasih Allah, terro dhâddhiyâ walina Allah, anèka syarat-syarat mutlak. Sènga' jhâ' sampè' amosowan bân orèng. Semua adalah berhak mendapatkan cinta kita sekalian. Sampè' orèng sè menurut pandangan mata nèka ta' berhak untuk dicintai, nèka tetap harus kita cintai sebagai makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Kita cinta kepada semua, karena semuanya adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangsa Indonesia beraneka ragam warna kulitnya, bahasanya, agamanya, keyakinannya, supaya bangsa ini menjadi bangsa yang tetap bersatu, yang tetap menjunjung tinggi harkat dan martabatnya, yang selalu memperoleh dan merekap kemerdekaannya, arekkep kemerdekaanna bangsa Indonesia harus saling menghormati satu sama lain. Sènga' jhâ' sampè' saling calè hanya karena perbedaan warna kulit. Jangan sampai saling menghina hanya karena perbedaan, nèka ta' langkong nèka pon para' samangkèn. Perbedaan pilihan politik. Èngghi ta' èngghi? Pilihanmu, pilihanmu, pilihanku, pilihanku. Sènga' jhâ' sampè' lè-nyalè pèlèna orèng laèn. Pojhi pèlèna bi'-dhibi' sè bâng, ta' anapa. Junjung tinggi apa yang menjadi pilihan dan keyakinannya. Kèng sènga' jhâ' sampè' lè-nyalè pèlèna orèng, sènga' pèlèna orèng laèn jhâ' lè-nyalè. Jangan sampai kita menawarkan barang dagangan kita anèka dengan nyalè dhâghânganna orèng. Bhender ta' bhender? Panjhennengngan sebagai pedagang, jadilah pedagang yang sebenarnya, yang sesungguhnya. Sesuaiaghi kalabân syariat, sesuaiaghi kalabân adat, sesuaiaghi kalabân kemanusiaan. Sopajâ napa? Dhâghânganna sampèyan bisa noddhuwaghi sampèyan, ngèbâ sampèyan, nolongin sampèyan, membawa sampèyan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua pekerjaan kita berpotensi menjadi jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun itu, tanpa pilah-pilih, seluruhnya bisa menjadi wasilah mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi, jadilah bangsa-bangsa yang tidak tamak, yang selalu puas dengan apa yang dimilikinya. Sè nomer empa', anèka sè nomer tello', syarat kemerdekaan. Sè nomer empa', sopajâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, menjadi bangsa yang bisa terus melestarikan kemerdekaannya. Setiap kesempatan kita untuk melangkah maju, jangan sampai kita hilangkan kesempatan itu. Semangat berjuang, jihad harus kita miliki sebagaimana telah dimiliki oleh para leluhur bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Harus senantiasa kita miliki sesuai dengan kapasitas masing-masing, sesuai dengan pekerjaan dan tugas masing-masing. Kalakowanna orèng nèka dhâ-bhidhâ, tetapi tujuannya sama, mendapatkan kesejahteraan di dunia dan akhirat. Lakè', rèng lakè' sareng rèng binè' jangan sampai dia kèr-èkèran soal pekerjaan. Can sè binè' ka sè lakè', "Èngghi, Ka', empèyan ta' arassaaghi dhâddhi rèng binè'. Dhâddhi rèng binè' nèka malarat, Ka'. Mon ngandung nèka berrâ', Ka'. Empèyan ta' toman ngandung, Ka'," èko can sè binè'. Can sè lakè' pas tong-bitongan kèya, "Iyâ, Lè', bân ta' toman alako, Lè'. Engko' rè alako berrâ' kèya alako, Lè'. Mon molè-molè pagghun èceramaè nga' jârèya bân bâ'na bâdâ." Nga' anèka. Anèka ta' nèng kèr-èkèran soal lako, soal tugas. Masing-masing kita mempunyai tugas yang sama, tugas yang berbeda dengan tujuan yang sama. Jadi, mon kita berharap bisa terciptanya keluarga yang harmonis, keluarga yang kita harapkan sakinah, mawaddah, warahmah, misalnya sebagai miniatur daripada negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Untuk mendapatkan negara yang sejahtera, harus kita sejahterakan dulu dalam lingkungan yang terkecil di lingkungan kita. Bila keluarga kita sudah sejahtera, keluarga kita sudah sesuai dengan yang diharapkan bersama, maka kita akan melangkah lebih luas lagi kemanfaatannya. Dhâddhi, jhâ' sampè' tong-bitongan, jhâ' sampè' kèr-èkèran. Karena di dalam Al-Quran Allah Ta'ala adhâbu, "Wal laili idza yaghsya, wan nahari idza tajalla, wa ma khalaqadz dzakara wal untsa." Nèka ètambâi nesson, nèka tandhâna para' rabuwâ beliau. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Kan kita rabu, rabu. Hah? 7 kilo, ollè para' rabu. Dinah ambu marèn. Shallu 'alan Nabi Muhammad. "Wa ma khalaqadz dzakara wal untsa, inna sa'yakum lasyatta." Nèka lho. Diciptakannya laki-laki dan perempuan, "Inna sa'yakum lasyatta." Sesungguhnya usaha-usaha kalian, perbuatan-perbuatan kalian, kalakowanna bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, syatta, acem-macem. Anapa ka'dinto èdhâbuwâghi tentang rèng lakè' sareng rèng binè'? Di ayat yang dibuka dengan "Wal laili idza yaghsya, wan nahari idza tajalla." Bâdâ siang, bâdâ malem. Siang untuk bekerja, malam untuk beristirahat. Tidak bisa kita katakan malam lebih baik daripada siang, siang lebih baik daripada malam. Tak bisa. Anapa? Karena punya tugas masing-masing. Mon siang, tèdung malolo. Lem-malem aghâlâjâr, bât buru nyamana. Èngghi ta' èngghi? Dhâddhi harus sesuaikan para rabu. Malem bâjâna istirahat, siang bâjâna alako. Èdhâbuwâghi polè ayat berikutnya, "Wa ma khalaqadz dzakara wal untsa." Bâdâ lakè', bâdâ binè'. Lakè' dengan tugas pekerjaannya sendiri, binè' dengan tugas pekerjaannya sendiri. "Inna sa'yakum lasyatta." Pekerjaan boleh berbeda-beda, tugas boleh berbeda-beda, tetapi tujuan kita sama. Kita berharap mudah-mudahan bangsa Indonesia menjadi bangsa yang terus Allah anugerahi kemerdekaan. Sebagaimana pahlawan-pahlawan kita telah mengikhlaskan seluruh hidupnya, sehingga kita bisa bernafas lega pada hari ini. Mudah-mudahan hari ini kita yang berkumpul di sini juga nantinya setelah kita mati, dibaca oleh generasi-generasi setelah kita, disyukuri oleh generasi-generasi setelah kita keberadaan kita pada hari ini. Sènga' jhâ' sampè' para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, dhâddhi manossa sè saamponna sèdhâ, saamponna matè orèng ka'dinto, disyukuri bân orèng laèn. Alhamdulillah, arapa? Matè arowa la. Alhamdulillah, pas sè kowa. Jhâ' sampè' para rabu, kita berharap ketika kita mati, dihantar oleh air mata, air mata orang-orang yang bersedih atas kepergian kita karena kebaikan-kebaikan kita sudah tidak membersamai mereka lagi. Anèka sè èarebbhâghi sareng dhân kaulâ ajunan. Èngghi ta' èngghi? "Wa innamal mar'u haditsun ba'dah." Manossa ka'dinto coma carèta kaangghuy orèng-orèng sè odi' salastarèna. "Fakun haditsan hasanan liman wa'a." Dhâddhiyâ sampèyan carèta sè saè kaangghuy orèng-orèng sè bhâkal odi' salastarèna sampèyan. Dhâddhi samangkèn dhân kaulâ sareng ajunan coma aghâbây carèta. Ghâbây carèta samangkèn. Sèra sè bhâkal maca? Orèng pagghi' ketika kita sudah meninggal, cerita apa yang mereka akan baca dari kehidupan kita? Kita berharap malar mandhâr carèta sè èbâca nèka carèta-carèta sè saè. Èngghi ta' èngghi? Èngghi para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Kita berharap ècarèta sè saè. Ècarèta'aghi sè saè sareng orèng. Biyasana sè saè, saè nèka ta' lu'-molu', bhunten. Bilâ bâdâ orèng matè, nèka sè èkacarèta bukan, "Oh, arowa profesor, doktor," enten. Bilâ èkacarèta, "Oh, arowa jabatan arè," bhunten. Sè èkacarèta sareng orèng bilâ ta'ziyah, bilâ entar alabât ka orèng sè matè, nèka biyasana sè èkarasan, "Oh, èngghi almarhum ka'dinto. Sabbhân bâkto lako tapangghi abdhina, senyum malolo, mèsem malolo. Katon tadâ' sossana sakalè almarhum ka'dinto. Bilâ tapangghi nyapa malolo almarhum ka'dinto." Èngghi ta' èngghi? Sè èkacarèta hal-hal yang sederhana, hal-hal yang mudah kita lakukan. Ka'dinto sè dhâddhi carètana orèng. Akhlak bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Mèlè dhâri ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng bhâdhân kaulâ ajunan malar moghâ èparèngana akhlak sè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèngka sè saè, sehingga menjadi kenangan yang baik bagi generasi-generasi setelah kita, menjadi teladan yang dapat diikuti oleh anak-anak poto bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Apapun profesi kita dan bagaimanapun posisi kita, kita sebagai orèng towa lakè' sènga' jhâ' sampè' kaloppaèn lalai dâ' ka pendidikan ana'. Samangkèn pon bânnya' orèng towa sè lalai dâ' ka pendidikan ana', ta' peduli dâ' ka pendidikan ana'. Manabi bâdâ rèng towa ta' peduli terhadap pendidikan anaknya, nèka nyamana mayyitul ahya. Napa mayyitul ahya? Orèng fisiknya masih hidup, Jasadnya masih lalu lalang di hadapan kita, tetapi jiwanya sudah mati. Anapa? Ta' peduli dâ' ka pendidikan ana'. Kadhâng ta' ètanya'aghi lekkan. Ana'na teng-dâteng saarèyan bhenteng entar ka ka'emma, teng-dâteng ta' ètanya'aghi lekka bân rèng seppona. Patemmo langsung pona maèn HP polè, katemmo polè lagghu' ta' ètanya'aghi polè. Anèka ta' peduli, ta' peduli seperti itu. Ketidakpedulian bhâdhân kaulâ sareng ajunan sebagai rèng towa akadhi ka'dinto, ka'dinto nandhâ'aghi dhân kaulâ sareng ajunan nèka jiwana matè. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Sopajâ jiwa dhân kaulâ odi', jangan sampai kita tidak peduli terhadap anak-anak kita. Peduli dâ' ka ana'. Sholata, sèttong bâkto Sayyidina Malik bin Dinar ka'dinto ngabâsaghi bâdâ orèng lakè'. Orèng lakè' ka'dinto para rabu ta' teppa' sholata. Bân-sorombân sholata ta' teppa', syarat rukunna ta' samporna. Èdhâbuwâghi sareng Malik bin Dinar ka'dinto, "Ma arhamani bi ahli." Dhu engko' cè' nèserra ka kaluwargana. Ca'èpon santrèna, "Kèyaè, aponapa ajunan ma' nèser ka kaluwargana? Padahal sè ta' teppa' sholata rèng lakè' ka'dinto." Napa dhâbuna? "Iyâ, rèng lakè' arèya pemimpin di keluarganya. Bilâ sholata dhibi' bhâi la ta' teppa', dâ' remma sè ngajhârna binèna sholat teppa', dâ' remma sè ngajhârna ana'na sholat teppa'. Mon abâ'na dhibi' bhâi ta' kenceng sè ngajhiyâ kaangghuy sholat teppa'." Sè ka'dinto dhâbuna Malik bin Dinar. Maka kita sebagai orèng lakè', sè lakè' ghi, sebagai pemimpin di keluarga kita, setiap kita adalah pemimpin. Manabi andi' keluarga, pemimpin di keluarganya. Andi' ra'yat è dhisana, pemimpin è dhisana. Ta' andi' dhisa, ta' andi' keluarga, ta' andi' santrè, ta' andi' morèd, pemimpin bagi diri kita sendiri. Siapa yang akan memimpinnya? Hati kita sendiri yang memimpin seluruh anggota raga kita, anggota tubuh kita. Mata dipimpin oleh hati, kadhi ponapa ngabâs sè saè-saè. Lèsan èpimpin sareng atè, kadhi ponapa berbicara sè saè-saè. Telinga èpimpin sareng atè, kadhi ponapa ngèdhing sè saè-saè. "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Sebaik, termasuk dari bentuk bagussa keislaman seseorang adalah meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Sè ta' saè, ta' manfaat, ta' aghuna, nèka ta' èkalako sareng bhâdhân kaulâ ajunan. Nah, nèka pon rabu. Pon cokop nèka berarti bâktona dhân kaulâ. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallallahu 'ala يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، كفر عني الذنوب واعف عني السيئات. صلى الله على محمد. صلى الله عليه. صلى الله على محمد. عليه وسلم. Iki seddhengnga beliau. Malèngghi dhimèn sakejjhâ' nèser karena lastarè ngèssè'èn. Terakhir, sèttong. Sopajâ kita benar-benar menjadi bangsa yang merdeka, sè nomer sèttong, dhâddhiyâ dhân kaulâ sareng ajunan kabulâ-kabulâna Allah sè beruntung. Napa artèna beruntung? Sè èmaksod beruntung ka'dinto, bahasa Arab beruntung nèka al-faiz, kèng bânnè sè negghu' mik. Dhâbuna Al-Imam Ahmad bin Hambal, "Al-faizu man faza ghadan wa lam yakun li ahadin indahu tabi'ah." Orèng sè ontong, sè bhâjjhrâ, ka'dinto orèng sè pagghi' neng è sowarghâ, neng è akhèrat, ontong maso' sowarghâ bân ta' andi' tangghungan dâ' ka orèng laèn. Ta' andi' tangghungan dâ' ka orèng laèn, karna orèng ka'dinto ta' toman la-nyala dâ' ka orèng laèn. Supaya kita menjadi bangsa yang merdeka, dengan kemerdekaan yang hakiki, sènga' jhâ' sampè' kita la-nyala ka orèng laèn. Dan kaulâ manabi dhâddhi pemimpin, jangan sampai kita membebani dan menyengsarakan rakyat kita. Kita sebagai pemimpin di mana pun, mulai dari pemimpin keluarga sampai pemimpin yang skala yang lebih besar. Ataupun kita menjadi yang dipimpin, jhâ' sampè' nyossa'è dâ' ka orèng laèn. Jadilah rakyat yang taat kepada pemimpin dan jadilah pemimpin yang sayang kepada rakyatnya. Shallu ala Nabi Muhammad. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan yang menjadi pemimpin, dijadikan pemimpin yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâlânnaghi aturan-aturanèpon, syariat-syariatèpon Allah, menjalankan perintahèpon Rasulullah, sayang kepada rakyatnya, takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semudah-mudahan kita sebagai rakyat yang dipimpin diberikan ketaatan, taat kepada pimpinan kita selama mereka tidak memerintahkan maksiat kepada bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto bisaos sè bisa abdhina sampaikan dalam kesempatan kita mensyukuri kemerdekaan. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari para syuhada, mendapatkan keberkahan daripada pejuang-pejuang bangsa, sehingga kita dapat melanjutkan perjuangan mereka, mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang bermanfaat, berjasa kepada bangsa, menyisakan sesuatu yang dapat diteladani oleh generasi-generasi setelah kita. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto bisaos, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.